Къади или къади Шурайхь гира цуьнан боху ШаӀбин. «كيف حالك في بيتك؟» аьлла хаьттина цо цуьнга. Чохь долуш долу хьал муха ду хьан аьлла. В семье долуш долу хьал муха ду хьан боху цо. فقال له القاضي: مرت 20 سنة منذ أن تزوجت، ولكن ما رأيت ما يغضبني من زوجتي. 20 шо ду ша зуда ялийна, 20 шо дӀадаьлла. Делахь цкъа а иза 20 шар чохь ша оьгӀазвохуьйтур волуш хӀума ма ца даьлла шен зудчуьнгара боху цо. Ша оьгӀазвохуьйтур волуш хӀума ма ца даьлла шен зудчуьнгара. كيف ذلك يا شريح аьлла цо, и муха ду тӀаккха аьлла, и муха ду аьлла. فأجاب القاضي, къадис боху тӀаккха: من أول ليلة دخلت على امرأتي رأيت حسنا فاتنا وجمالا نادرا. Дуьххьал йолчу ваханчу хенахь гуттар а цхьа редкий красота юй, того чӀогӀа хаза яра и боху. Хьо цхьа питане вуьгу, хьуна питана дийр долуш хазалла яра цуьнгахь боху. И хазалла цуьнгахь гича, ламаз а эцна, АллахӀ Далла шукр деш, шукр де, ламаз дан дӀахӀоьттира ша боху. فلما سلمت боху цо, وجدت امرأتي تصلي بصلاتي وتسلم بسلامي. Ша юхавирзинчу хенахь шен тӀаьххье дӀахӀоьттина ламаз деш яра иза, ша дина долуш, шеца а салам делира цо. فلما انصرف الناس من البيت قمت إليها. Нах дӀабаханчул тӀаьхьа тӀаккха шен майрачунна хьашт кхочушдан дагахь, цуьнан тӀе куьг кховдийра цо боху. وقالت: تمهل, жимма собар хилалахь аьлла, собаре хилалахь, يا أبا أمية аьлла. بكنية аьлла цо цуьнан. ثم قالت: الحمد لله أحمده وأستعينه وأصلي على محمد وعلى آله аьлла, хутӀба дешаш дӀайолаелла иза, предисловие. إني غريبة لا علم لي بأخلاقك аьлла. Ша кхечу къомах хилла иза, кхечу къомах бохург ду, Ӏарбо-м хилла иза, йолуш йолу тайпа-м хилла, къам-м хилла иза, но кхечу меттера. Допустим, хӀой Гуьмсера ду, вай до Хасуьртера цхьа нохчи яьрча муха хир дара, масалан, чужой ю-кх иза данный момент. Цу кепара, إني غريبة боху цо, لا علم لي بأخلاقك. Ша генара еана ю, чуждый ю ша, чужой ю ша хӀокхахь. Цундела хьан гӀиллакхаш ца дой шена боху. فبين إلى ما تحب فآتيه وما تكره فأتركه. Ахь шена билгалдаккха хьайна дезарг, ша и дийр ду хьуна, хьайна ца дезарг ала, шайга ша и хьадуьтур ду хьуна боху цо. وقالت أنه كان في قومك من تتزوجها من نسائكم وفي قومي من الرجال. Хьан къомах хьоьца богӀуш болуш, хьуна бало дуккха зударий болуш. Шен къомах ша ерг тегарий болуш, шеца богӀуш болуш. АллахӀ Дала цхьаьна тоьхна вай шиъ боху цо. АллахӀ Дала вай шиъ цхьаьна кхетар яздина вай шинна боху цо. وقد ملك, то есть, فاصنع ما أمر الله به. АллахӀ Дала хьайга амар диннарг кхочушделахьний боху цо шен майрачуьнга. إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Аят далла. إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Я дика кхобуш кхаба ша, хьайн хьакъ кхочушдеш, я хаза юьтуш йита ша, ши хӀума ца бен дац вайн. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم аьлла. ولك аьлла, чекхдаьккхина цо. ТӀаккха къадис боху: الحمد لله وأستعينه юха. Хьала а гӀаьттина цо хӀутту деш тӀаккха. ХӀун боху цо? Ахьа аьлла долу къамел, хьо нагахь санна иза къамелехь сеци-кх, ял хир ю хьуна боху цо. И дугӀа а ца деш аьлларг. Нагахь санна и хьайн аьлла долу дош дугӀи-кх ахь, тӀаккха хьуна хьайна дуьхьал хьуджат ю хьуна и боху цо, кхаллачу къематдийнахь. Против тебя доказательство ю хьуна и боху цо. أحب كذا وكذا, хӀара деза хьуна шена, وأكره كذا وكذا, хӀара ца деза хьуна шена, аьлла, шена безарг, шена ца дезарг билгалдаьккхина цо. وما رأيت من حسنة فانشريها، وما رأيت من حسنة فانشريها، وما رأيت من سيئة فاستريها, аьлла цо тӀаккха. Хьайна цхьа дика хӀума гира хьуна шегахь, даржаде ахь и боху цо. Амма шегахь цхьа хьо реза йоцуш цхьа хӀума гира хьуна, хьулде ахь и боху цо. ТӀаккха юха и зудчо боху цунна, فقالت: كيف محبتك لزيارة أهلي؟ Шен гергарна, ша йолчу багӀарехь муха ву хьо? То есть бахка лаьа хьуна уьш, я ца лаьа хьуна уьш? Вукхо боху, шена уьш даиманна чухӀиттар ца деза шена боху цо. Даиманна чухӀиттар ца деза шена. Лулахошах муьлхарш беза хьуна, муьлхарг ваийта ша чу? МуьлхаргӀа ма ваийта ша чу. Хьенехьара, уьш дика нах бу хьуна, вуьш вон нах бу хьуна аьлла, диканаш билгалбаьккха цо цунна, вонаш билгалбаьккха цо цунна. Цул тӀаьхьа чӀогӀа мерза дехара ша, шаьш бо цхьа де доцург. И цхьа денахь а зуламе верг ша вара бо, бехк шен бара бо цо. ШурайхӀ ал-Къадис. Цул тӀаьхьа шен дешах ца йохуш, дика зуда хилла иза. То есть цо хӀун боху цо? Майрачунна лаьарг дина-кх цо. Майрачунна муьтӀахь хилла-кх иза. Зуда хила езар ду иза. Тахана нанош хӀун до вай? Маре йоьдучу хенахь хьехарш до тайп-тайпана. Ахь цу хьаьга цхьаъ аьлча дуьхьал итта алалахьний, хьо яла йолуш къар ма лолахьний, хьайн коч ма хаийталахьний бохуш, кочахь вуьсур ву хьуна бохуш, дуй? Иштта хьехарш деш хуьлу дуккха а наной. Цхьаберш эр ду вай, дуккха а эр дац, дика дац иза хьехарш. Хьехар муха хила деза, хӀокху масал ду вайн. Ханса бохуш хилла, цхьа табиӀинех йолуш ю иза. ТӀаккха цуьнан цӀе Умамат ибн Хьариса йоӀ ю иза. Цо боху шен йоӀ маре йоьдучу хенахь цуьнга: «Ай бунайя». Бунайя аьлча иза исму тасгӀир, уменьшительно-ласкательное ю-кх иза. «إنك فارقت البيت الذي منه خرجت وخالفت العش الذي فيه درجت إلى وكر لم تعرفيه». То есть, вака бохург ду, хьайна хьо чохь кхиъ йолуш долу цӀа. Цу чуьра ара а яьлла, хьайна ца дойуш долу цӀа чу йоьдуш ю хьо, боху цо. ХӀокху чохь кхиъ а, хӀокхахь марзъяло а, хӀокхахь хӀун ду хаьа, хӀун дац хаьа хьуна, хӀокхахь долуш долу хӀума а дойзу хьуна. Делахь хьо тӀеоьцуш йолу цӀа керла ду хьуна иза. Незнакомый цӀа ду хьуна боху. Церан гӀиллакхаш ца дойзу хьуна, церан хӀун ду, хӀун дац ца хаьа хьуна. «وقرين لم تألفيه». Къарина цуьнан майра ву, делахь хӀинца а вевзина вац-кх цуьнан иза. ХӀинца а цуьнан марзъялла яц-кх иза. «فكوني له أمة يكن لك عبدا», боху цо. Цуьнан лай хилалахьане, боху цо, хьан лай хир ву хьуна и тӀаккха. То есть хьо цуьнца дика хилахь, и дика хир ву хьуна хьоьца, боху цо. «أي بني», боху цо, «احفظي له عشر خصال يكن لك ذخرا وذكرى». ХӀара 10 хӀума ларде ахь цуьнан, хьуна цунах ял хир ю хьуна. Зикра аьлча, кхуьнан тӀаьхьа а тӀе Делахь ма дика зуда яра-кх и бохуш, хьахо хӀума а долуш, диканца юьйцур ю хьуна даимана. «فأما الأولى والثانية», хьалхарниг, шолгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, «الصحبة له بالقناعة والمعاشرة بحسن السمع والطاعة». Цуьнан хьайн дахарехь цуьнца дика хила даиманна. Цо аьллачун муьтӀахь йолуш, цо аьлларг деш цуьнан муьтӀахь хила хьо, боху цо. «وأما الثالثة والرابعة», шолгӀаниг, кхоалгӀаниг, доьалгӀаниг аьлча, «التعهد لموقع عينه والتفقد لموضع أنفه». Цуьнан бӀаьрг ларбе, цуьнан мара ларбе, боху цо. Тухучу хенахь бӀаьрг а ма туха, мара а ма туха бохург дац иза. БӀаьрг ларбе бохург, забарен хьайгара хаза хӀума бай ма гайта цуьнан, боху цо. Хьайн тӀехь долуш долу хӀума хьайгара хазалла гайта цуьнан, боху. Мух ма лела цуьнан хьалха, боху цо. Мара ларбе бохург, хьайгара хаза хьожа бай ма яийта, боху цо цуьнан. «فلا تقع عيناه منك على قبيح ولا يشم منك إلا أطيب ريحا». То есть, самар секхе хухе хьожа ма яийта хьайх, хаза Ӏатар хьожа яийта хьайх, боху цо. Французский Шанель. «وأما الخامسة والسادسة», пхоьалгӀаниг, йолхалгӀаниг аьлча, «فالتفقد لوقت طعامه والهدوء عند منامه». Хьажа, дуккха зударшна хаа дезаш хӀумаш дара уьш. Адам къаьстина божабер, шен болх бина кӀаддевлла цӀа веача, меца хилча дера ма хуьлий иза. Цуьнан яам яла езаш йолу хан ларъелахьане, боху цо. Меца ма виталахьане, боху цо, яам лолахьане цуьнан шен хен чохь. И вижина кӀадвелла садоӀуш волчу хенахь гӀовгӀа ца еш цуьнан наб ларъелахьане, боху. ХӀунда аьлча яаманна дера хир ву хьуна и боху яам ца лахь. А и наб ахь ца яйтахь, оьгӀаз дегӀар ву, оьгӀазло гӀана хир ву хьуна и, боху цо. Иза важа дика хьал дац хьуна цуьнгахь дерг. И хьал ма хилийталахьане цуьнгахь, боху цо. «أما السابعة والثامنة», ворхӀалгӀа, бархӀалгӀа аьлча, «فالاحتفاظ بماله والإرعاء على حشمه وعياله». Хьашм ма ду уьш, цуьнан лай, слугаш уьш бу, массеран хуьлуш бац уьш. Цуьнан бахам ларбелахьане, боху цо. Цуьнан доьзаллий, цуьнан гергарнехан хьал ларделахьане, боху цо. ТӀаккха хӀун хир ду? ТӀаккха ахь и лардахь, лерам хир бу хьан, сий хир ду хьан, боху цо. Лерам хир бу хьан, сий хир ду хьан. «أما التاسعة والعاشرة, иссалгӀа, уьтталгӀа хӀун ду аьлча, فلا تفشي له سرا, цуьнан цхьа къайлаха долуш долу хӀума даржош, дийцаш ма лелахьане, ولا تعصي له أمرا, цуьнан амар Ӏеси ма хилалахьане. فإنك إن أفشيت سره لم تأمني غدره، وإن عصيت أمره أوغرت صدره. Ахьа нагахь санна цуьнан къайлаха долуш долу хӀума ахьа даржадахь, цуьнгара цхьа ямарт хир ю хьуна боху, цхьа бекхам хир бу хьуна. Ахьа нагахь санна амар цуьнан Ӏеса хилахь, кхочуш ца дахь, ахьа цуьнан кийра тосуш цӀе ю хьуна боху цо. То есть, оьгӀаз йогӀуьйту ахьа иза боху. Цул совнах тӀетоьхна цо, ثم اتقي, тӀаккха боху цо. Хьо ларлолахьане, مع ذلك الفرح بين يديه إذا كان ترحا أو حزينا бохург ду иза. И гӀайгӀане волуш, сингаттаме волуш, цунна тӀе бала беанчу хенахь, хьайгара самукъадаьлла хьо ма гайталахьане боху цунна, ела, ела, екха, ела. والاكتئاب عنده إن كان فرحا. Нагахь санна и самукъадаьлла цунна хазахетар хиллехь, тӀаккха хьо я гуттара сингаттаме, цхьа гӀайгӀане яхана ма гайталахьане боху. Ай, цуьнан хазахетча хаза хеталахьане, цуьнан халахетча хала хеталахьане боху цо. وكوني أشد ما تكونين له إعظاما يكن أشد ما يكون لك إكراما. Цуьнан мелла ахь сий дахь, цо гуттара а чӀогӀа лерам бийр бу хьан. وكوني أكثر ما تكونين له موافقة يكون أطول ما يكون لك مرافقة. ТӀаккха цунна ца даиманна соглашаться деш, реза хуьлуш хилалахьане, тӀаккха хьуна даиманна хьуна улле дӀа а хӀоьттина, хьан гӀоьнчий хилла лелар ву хьуна боху цо. واعلمي, тӀаккха боху цо, хьуна хаийла, أنك لا تصلين إلى ما تحبين حتى تؤثري رضاه على رضاك. Хьайна дезачуьнга хьо кхочур йоций хаалахьане, цуьнан дезарг хьайна дезачул а хьалхадоккхуш дацахь. Хьайн майрачун дезарг хьайна дезачул а хьалхадоккхуш дацахь. وهواه على هواك. Цуьнан лаам хьалха баккхуш бацахь хьайн лаамел. И хьехарш дина нанаса иза йоӀана, маре йоьдучу хенахь. ХӀара хьехар массо а зударша дан дезаш дара, тахана деш берш хир бу хӀокхунах тера долуш хьехарш. Деш боцурш бу. АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла вай массеран. ХӀокху тӀехь тоьйтар ду вай. Къади, или къади Шурайх.